yacaqu o Mila Kere Adi Taroga. Au dau marautaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Qo ga na tauni o Nasinu, keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Na yacaqu o Saravina Nabose. Na yacaqu o Vika Radinibau. Keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. E vakarorogo tu ga na Bula FM, naba dua ena sere e Labasa. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna o Doctor Mahendra Reddy na minisita ni vuli ni vakarautaki tu na Tertiary Education Loan Scheme se na TELS vei ira na gonevuli era sa vakacavara na nodra veitarogi ni fomu vitu, ka sega wale ga vei ira ka ra rawata na maka e 250. Vakamatatataka na minisita na tikina oqo me vaka ni so na tabana ni tukutuku era tukuna tiko ni o ira ga na gonevuli era rawata na maka 250 lako cake era vakadigitaki ki na sikolasivi oqo. Tukuna o Doctor Jiko Luveni na sipika ni bose lawa ni a sega ni biuta e dua na ivakaro me baleta na veitalanoa ena vuku ni veibeitaki me baleta na veivakararawataki. Tukuna o Doctor Luveni ni a sega sara ga ni dodonu vei Kanala Netani Rika na iliuliu ni matabose ni komiti qarava na veika ni vanua tani kei na tataqomaki me dolava na bose ena imatai ni gauna. E kaya ni a taroga se cava ena cakava na iliuliu ni komiti oqo ena gauna e ciqoma kina e dua na ivola mai vei Tupou Draunidalo, e dua na lewe ni to ni veisaqa. E a vakacegui tu vakawawa na bose ni komiti oqo ena sigalevu e nanoa ni oti na nona kacivi Kanala Rika o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa ka vakasalataki koya ni cala vakalawa na veitalanoa oya. Ia e vakadeitaka nikua ki na tabana ni tukutuku na FBC News o Viniana Namosimalua na vunivola ni palimedi ni a vakayacori na veitalanoa kei Kanala Rika nikua se rawa vakacava me na tomani tale na veitalanoa ni komiti oqo. O ni vakaroti ni taukei ni waqa toqai vakalawa na nomuni veiqaravi se registered vessels mo ni muria na lawa vou o ni vauci kina, vakauasivi ena nodra vakasalataki na pasidia ni waqa ena bula ni tataqomaki ke yaco e dua na vakacalaka e wasawasa. Oqo e dua ga na veiqaravi ena kena sagai me kua ni yaco na leqa, me vakataka na iwalewale ni kena daramaki na life jacket, na katuba me na muri ena gauna ni kama kei na so tale. Ia era vakaraitaka eso na itaukei ni waqa ni marautaki na sasaga ni MSF ena vuku ni veitiki ni lawa oqo, ka na dodonu me na vakayacori e dua na veitalanoa me baleta na kena vaqaqacotaki na sasaga ni tataqomaki e loma ni waqa. Ki na qito, ratou vakanamata ki na sotasota ni Wellington Sevens ena yabaki vou na timi ni rakavi lewe vitu. Ratou a tavaki ena rara ni waqavuka mai Nadi ena ilesulesu mai South Africa kei Dubai, ka vakaraitaka o Osea Kolinisau na kavetani ni rawa ni na vakavinakataki tale eso na tikina eratou malumalumu koto kina. Ratou a ciqoma e 20,000 na dola ena kena rawati na qaqa ena sotasota ni Dubai, ka 4,000 na dola ena Cape Town Sevens. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.